Momoli atu le faamalo i lenei aso. Soifua manuia i lo outou paia ma lo outou mamalu, atunuu pele. Faamalo le tau, faamalo foi le soifua folau, lagi e mama ma le atoalii o le masina, ua tatou aulia mai lenei aso fou. Ua tea i tua puava la'i o Faatoa. A maea foi nisi o lavasiga ma fuafuaga o le taeao, ua aulia le itula o le aoauli, ta le 2 nei a matou i Niu Sila. Faatalofa atu i paaga ma au mea mamae, o uo ma aiga, mafuta mai i le Malo tele o Amerika. E le gata i lea o le uo ma paaga ma au mea mamae, ia o le tatou aiga mai Ausetalia, ia ma i inei i Niu Sila, ia ma si o tatou atunuu pele i Samoa. E le gata i lea, ia o uso i Sasae, Amerika Samoa, ia ma Hawaii. Ma le maave eseese o Samoa i lea pito ma lea pito o le lalolagi. Talofa atu lenei taeao i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso, ia ave le viiga i le Atua ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ia i le magatau soifua, le fetalaiga ia le Alataua i le tamaitai o le Autogi Tapaitea. Ia, ua silasaaga foi le seuga, aua o lea ua saa faauto le utu o le faimea. Ia, ua atoa foi ia pa fagota, aua ua fautonu le pa sa fausala. Ua atoa foi le faga i foa, o le faga i lalau, o le faga i tau. Ia, ua atoa foi le papa i galagala, o le papa faamaligata. Ae a le papa le faatolotologatama i le matou afioaga i Gataivai. Ia afio maia, tala mai aao, susu mai, maliu mai. Tatou feiloai foi ma Fiu. Ia Fiu mai le afioaga o Sili. Aemaise foi si ou nuu na ou fanau ai i Papa i Puleia, ia, ma Puleia, ma Gautavai, ma Gataivai, Taaga, Faiaai, Falealupo, o nai ou nuu ia, ia ma le matou nuu i Satupaitea, Salelavalu, ia o Iva, ia ma o i Tumua i amata atu le motu Manono i Salua ma Apai. Ia ma Satapuala, Nofoalii, Leulumoega, ia a oo atu i le itu Tuamasaga, ia o Faleata, Vaimoso ma uta i Moamoa. Ia, a oo atu foi lele i itu Atua, ia, o pito i Samusu ma Amaile, ia, ma Salani, Falefa. Ou te faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o Samoa ua aofaga potopoto. Ia ua ou paia i le popo ma ou pae i le solo. Taoto ia faatini o tausala. Ae o le tatou mataupu, o lea ua tatou maua ia le taunuuga o sailiiliga, o le viiga i le Atua, ia ua tatou tini mai le taunuuga o sailiiliga. Ia pei o le tulaga lea na momoo ai ai le taofi, ina ia o tatou maua ia le sifi. Faatalofa atu i e ua se avatu lava lau faatalofa i nisi ua oo mai, ia ma komeni mai, ia ma afifio mai, susu mai ma tala mai aao. Ia Rita Uli Sefulu Taisia, Maria Leota Alosio, Leonia Valele Feau, o le Susuga ia Line Isara, Susuga ia Sola Faalupega, Susuga ia Fuatino Iosefa, o le Afioga ia Tofa Pepeli, malo i lau Afioga i le Tene Pese, Afioga ia Telea Soitupe Roberts, malo soifua i lau Afioga Telea. Ia aemaise o lo outou paia ma lo outou mamalu. O le a tatou o loa lana Facebook po o le tatou taimi. O le la outou laulauina le lisi. Masalo se lisi maoae. E ona agia i le po anapo ma nei taeao. Masalo ua alafai mai lo outou paia ma lo outou mamalu. Faatalofa atu le Sekolia, malo, malo uncle. Fuatino Iosefa, Mase Suamasi, Logo and Loimata Sogialofa, Fata Taalefili. Ia, ou te faatalisi atu ma le agaga faaaloalo, share atu le tatou video ma le tatou live faamolemole. Ia, aoga le share o le tatou video autu nei, pe o se tasi lenei o video autu, faamolemole. Matamua Pauli King, soifua manuia i lau taiga, Tamua, o le tapaau ma Salelologa, Falefia ma le Falesalafai. Lau Afioga i le Malosi Tonu Emily Beck, Mase Suamasi, Tumua Peniata, soifua manuia. O lea ua ou taulimaina nei le lisi, masalo le lisi maoae lava lea i lalo o le suafa o Tuilaepa. Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le po anapo, faateia ai au i le ta o le 3 i le vaveao. E le i lava sau moe. O le mea lava ia, ia faatoa taumafai e fai sina faamalu nei taeao. Ia lea, faatoa solo le ulu tulou. Ae i le tala faafuasei i le taeao na le la, ta o le 3. Ta o le 3 o se tasi lea o taimi pito sili ona taua. Ona e i ai ia mau o le Tusi Paia, ta o le 3 i le vaveao. Ta foi le 3 e i ai le lagona ma le talitonuga faa-Samoa. Taimi e asiasi mai o tatou tapuafanua. Ta o le 3 na faafuasei ai na pa le mea i totonu o lou gutu. Tulou lava. E le iloa la ea, po o le a le mea, po o ai na nofo ma fai lou tulou o le oloa. O le itu la lea o lou tulou lava, e faafuasei ona pa. Lea la e ua tau alia ai le itu lea o lou alafau. Ona ua maai foi lele le nifo. Ua matua maai lava le nifo. Ia, o ou nofo loa i luga, foi lea ua na fai sina au nap laitiiti mai ina ua ta le 2. Ae o le pa o lou nifo na ala iloa ona ou nofo i luga. Ia, ou te le i ano e leai se tiga, e le o tiga foi i le taimi nei. Ae na ou tago ou toe vaai i le faata, ua pei o se nifo foi la lea, masalo e i ai le tagata foi ia tau o vampire. Faapena uma le ata la ua taatia mai le ata o lou nifo, tulou, o le oloa. Ona ou nofo lava lea ma fai lau tatalo, ia, taimi lava na ou ta le 3. Ta tonu lava le 3. Tupu ai le faalavelave lea. E le o se faalavelave la ogaoga pe faapea ua afaina ia. Peitai, o le asiasi mai lea o Nafanua. Ou toe faamanatu lava le tala lea ia te au o au o le Falealupo, mai le aiga o Solia, ia ma Poaimea. Faapega o matou o le Maopu o Nafanua. A o Toleafoa i Olo, ia o le matou aiga. Na usu ia Loo le alo o Lamositele Faaelegafa, Solia Foaimea, Nonumalo, Lauimata ma latou tuafafine o Tilomai. Ona faapea lea, e ese lou talitonu i le mea e tau o tapuafanua. Ou te le fai atu la e faafefe outou Samoa, ae talu ona ou ola mai ma ou mafuta i lou grandmother. O malosi o le talitonu o lou grandmother i mea ia o tapuafanua. Talitonu ai i le Atua. But, e i ai lava ia Samoa i le nuu lea, i le upu lea, Samoa le aumamala. Samoa e le mafai ona tatou ese mai i le leoleoga o tatou tuaa. O le agaga o le Atua. Leaga o le Atua na faia le mea uma lava i lenei lalolagi. Aua na finagalo le Atua e fai na o Isaraelu ma nisi atunuu. A o ai la na faia Samoa? E moni au e taunuu le talalelei ua fai mai nisi, faatoa talia le e le atunuu o Samoa o le Atua. Peitai, o le mea lilo le mea lena e le iloa e le tagata. O la ua leva ona i ai le Atua i Samoa. E pei o le upu lea na maemaea foi ia le tofa ia Lealailepule Limoni i totonu o le Palemene fai mai e le i tofia e le Atua Samoa. O le o Samoa na nofo ma tofi le Atua. Na pei o upu na a le alii lea o Limoni. Ae ia te au lava ia ma lou talitonuga autu i au suesuega ma lou talitonuga na o au, e le fai fua lou oe talitonuga. O leva na i sa ia na leva na i le Atua i Samoa. Leaga o le Atua na faia Samoa. A ona o ana whanau i ana auala mai lona agaga. E ai o tatou tuaa, o tatou tuaa o whanau a le Atua. Ae malosi foi a la le mafuta a le Atua i lana whanau i na ona po, tai pei o le lau talatala. Sa fetalai mai ai le mana o le Atua i le au talatala. I lou la talitonuga la a toe tuu mai i lau mataupu. O talitonu le mana o le Alii Faaola, ia ma le mana o lo tatou Atua Siosiesi. Na ona aumaia se faaaliga anapo. Na na tupu lava le mea na uma lau talo, tagoloa, toe oomi loa lau telefoni. Na na uma lau talo, bang. Na na oso atu lava, toe tuu atu ma le isi au tului lava e tasi. I luga i mea ia ou te sailia, aua o la ou te suea lava. Taumafai lava e sue. A pea, le alii e, aumaia i luga le igoa o le saualii lea e sue. Samoa ma lau faafofogaaga e le o se tala fatu. Tala moni ia. A tuu atu lava oso mai loa le igoa o Tuilaepa Sailele. Masalo na ua ia te oe le igoa o le post na ou faia i le taimi lena. Masalo tailo ne i se au te ua se lau taimi na avatu ai le post. Ia le taimi lena. E ono kamupani pe ono pisinisi tetele a le Malo. O le Malo o Samoa, o lo o fausia lea e Matagaluega po o faa-Peretania o Ministries, Ministry of Police, Ministry of Education, Ministry of Health, ia ma you name it. E tele ia ministry, Matagaluega, Ministry of Women. Ma le tele o ituaiga Matagaluega eseese a le Malo. Ae i ai la ma vaega tumaoti a le Malo e tau o pisinisi a le Malo, po o mea fai noa nei o corporations, ia, o SOEs. Masani lava la o le igoa o lesitala la ma le igoa taualoa la e faaigoa ai ia pisinisi a le Malo. Po o Matagaluega ia corporations a le Malo e tau o SOEs. O SOEs, o lona faaumi, o State Owned Enterprises. Taua ia pe a puea le mea lea. Aua e foi nisi o tatou o lo o fia maua mea ia, i tali ai fesili a nai whanau. Ne fesili atu le tama ma le teine aoga ia te oe. Mom, Dad, le a le faaumi o le upu lea SOEs i totonu o le Malo o Samoa? O lena. State Owned Enterprises, SOE. O SOEs la ia, e lavea i lalo le Samoa Land, UTOS, Polynesians Airline Investments Limited, o le UTOS, ea ma ia vaega na. Ia la lavea ma le EPC, le avea ma le vai, Water Authority, avea ma le Shipping Corporations, you name it. Tele ia o pisinisi ia, ne taua SOEs a le Malo, po o pisinisi tetele a le Malo. E ono la ia pisinisi nei ia o lo o umia e Tuilaepa. E fa pisinisi tetele a le Malo. Faaopoopo ai ma ana ia pisinisi na o ana ia. E i ai la ma ana tama. Lea la lau lauga atu. E o tago e faitau atu. Ia, na pisinisi uma nei ma latou shareholders. O shareholders nei, o lo o i totonu o le lisi o pisinisi taitasi nei. O shareholders foi nei, lea e galulue faatasi ma le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le tulaga la i shareholders nei, o le latou galuega faifaatasi ma Sailele, ona o i latou o tagata mulimuli, o followers, o tagata e lagolagoina ia Sailele Malielegaoi, o tagata o le HRPP. Le ala lea o le faaigoa o le tatou polokalame le aso lenei, o tupe a le atunuu na gaoi e le HRPP ma le latou boss po o le latou taitai po o le alii sili o lo o faaigoa po o Papa Stui. Tupe ia a Samoa, ona ave lea ua nana. Ua nana faafaigaluega, ua teu faafaigaluega pe teu nana lilo i lalo o kamupani e taua kamupani e lavea i lalo o money laundry, po o tupe eleelea, po o tupe palapala e maua mai i auala faagaoi. Ia lava la ua tonu ma sao ma fautonu le pa pei o lau faamatalaga na fai muamua i le faafeiloaiga o oe ma au. Ua fautonu le pa na fausala. Ae faauta oe Samoa i le isi upu manaia lea lau avatua. O le uta a le poto e fetalai. O le uta a le vale e taofi mau. O le a le uiga o ia upu? O le manaia ia o upu ia pe a faaloloto i le mea lea ua tupu. A tatou tilotilo nei i le tagata e atamai ma poto, e fetalai, share, e tatala lona iloa. E manao ia iloa uma e tagata lea mea ma lea mea. E fai mea manino. E aumai i luga mea e le nanaina ni mea. E laga mai i luga mea manino. Ona tonu ai lea o le upu lea, o le uta a le poto e fetalai. Ua mita i ina le requirements lea e tau soo lava e tagata polokiki ma i tatou uma. Transparency, accountability and transparency. E faapena uma le loto o le tama lea. O le tama, le susuga i le Laauli a le Malietoa. Tama taumanava a matou i Satupaitea. O le tama taumanava foi a matou i Falealupo. O lana upu ma lana avatau lea. Samoa, ia o tatou maua le malamalama, aua ne i faapogisaina. Lea la ua aumai i luga le uta a le poto. Lea ua laga mai i luga. Lea ua tatou iloa. Lea la lau atu. A o le uta la a le vale, e taofiofi mau. Se a mea ua laina fai mai e taofiofi mau le uta a le vale? Aisea? Ona foi o le vale e uu mau. E maua loa e le vale se mea, uu loa. E mea taofi mau. Le uiga lena o le upu taofi mau. Taofi. Tatou vaaia i consequences ma ata vaaia o faaali mai i le uta le vale. Mo te taofi mau. E le manao e atamai oe Samoa. E le manao e te iloa se mea. E le manao e te ua e poto. E le manao e atamamai le atunuu. E le manao e manuia Samoa. E le manao e tufa le malamalama. E le manao e tufa le tamaoaiga. E le manao e faasafua le faiga o le tamaoaiga ina ia lufilufi lima lelei. O le uta lena a le vale. E mea ia, taofi mau. Samoa ma lau faafofogaaga i lenei taeao. Lenei taeao na liugalua. Lea na alu atu le tatou lisi. O le a tatou muamua i le lisi lea ua i ou luma. O le lisi a le GOS, GOS. Kamupani la ia lea Sailele. Kamupani ia lea e na ona ia ma isi ana tama ia e toalua. Kamupani lea Sailele na faavae mai le aso 22 Tesema 2014. A o avea ai ia Lavea Tupai Matuna Iulai Lavea ma se tasi o tagata faigaluega a le Malo sa ia faafoeina tupe mai ai i totonu o le laulau ma le board ma mea faapena. Mea tau tupe i luga o le Matagaluega o Tupe ma le Central Bank. A o Matagaluega la le tupe, latou te vaaia uma mea ia o tau tupe. Faatasi ai la ma se tasi e ui lava o se tasi o le matou nuu i Satupaitea, o lo o avea ma faipule, ae tau pea ona tau. O i latou la na e umia le kamupani lea, o le GOS Trust Holding Limited. O le GOS, GOS. O le GOS Trust Holding, e ila ma le S, Holdings Limited. Na latou faavaeina le pisinisi lea ma latou saini lima i le aso 22 Tesema 2014. O i latou la nei e umia le pisinisi, e lua directors ma le shareholder e tasi. O le owner o le pisinisi, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Sala o le owner. O le director o le pisinisi, o Lavea Tupai Matuna Iulai Lavea. O le shareholder o le pisinisi, o Lautafi Fio Selafi Purcell. Tautia. Ia, tatou lisi lea. A tou matau mai la i le mea lanu mumu lea. Ai le igoa e sau ai. Paradise Papers. Paradise Papers. Faautai. O le pisinisi autū lea a Tuilaepa Sailele lea ua ou maua. Ae masalo, faaauau le tatou suesuega. Lea e amata ona maua mai. Ua afio mai Nafanua, ua afio mai Tagaloa Lagi e fesoasoani ia Fiu. E afio mai Tagaloa ia Nafanua e fesoasoani ia Faumuina. Ona o le tapuafanua lea o le au tonu mai pea. Sau ai le gafa o le Faumuina. Faumuina o lona tamā, o lona tinā, sorry, o lona tinā Sina. Sina o lona tamā tonu mai pea sau a Tauatama Niulai. Tonu mai pea a Tauatama Niulai, o lona tinā Vaalasi Ologa. Vaalasi Ologa, O lona tamā Tauiliili le uso a Tupai. Tauiliili, o lona tamā Tonumaipea Sauaiga. Sauaiga, o lona tinā Moui, Nafanua Moui. Le auga Nafanua na mai a Nafanua muamua, e 10 lelei teine, tau mai a Moui. Nafanua Moui, o lana tama matua lea, le tama o Tonumaipea Sauaiga. Tonumaipea Sauaiga, o lona atalii Tauiliili, ma Tupai ma Vaalasi. Tauiliili na, o lona afafine Vaalasi i Ologa. Vaalasi i Ologa, o lona tamatama Tonumaipea Tauatama Niulaita. Tonumaipea Tauatama, o lona afine Sina. Sina lea lona uso, lana fanau na Sina Taufau ma Asomualemalama. Fanau na Tonumaipea Tauatama. Sina lena, fanau a Faumuina. Le gafa lana o Faumuina, sau mai ia Nafanua. Lea la ua afio mai Nafanua, fesoasoani, e auala mai le mana o le Atua. Afio mai Tagaloa Lagi, o le uluai tupu o Samoa, fesoasoani ia Fiu. Ona o Fiu malosi, o Fiu na tau malosi. O lona tinā Talai le uso o Fatumiti. Talai lena, o le afine o Tagaloa Lagi Afesulu. Te vaai la pitaiga o le malosiaga o Fiu. Malosi Fiu i lona itu Fiu, le aiga o lona tinā. Toe malosi Fiu le aiga o lona tamā i lona itu faafaumuina. Ia, e le o ni mea e tee ai foi le uluga. Ae o le kamupani lena muamua, kamupani autu lea, atonu. Ua leva e toe maua la se isi kamupani. A o lea la faasolo atu mea ia e own e le tamaloa Tuilaepa. Lea la e own e le alii laua ma Lavea Tupai Matuna Iulai Lavea. Ia ma le alii lea o Lautafi Fiso. Sorry, Lautafi Fio Selafi Purcell. Ia o le matou faipule i Satupaitea. Faipule le HRPP. La mei. O le lisi lea ua taunai mai na le taimi nei. O le lisi o le isi kamupani. E lua ai kamupani a Sailele. O le igoa o le kamupani lea, Commonwealth Youth Games 2015 Company. Pe a faapalani lona uiga faapea, Commonwealth Youth Games 2015 Company. Ia vaai le faaigoaga o kamupani a come on. Vaavaiga lea kamupani, le 17 masina o Iulai, masina o Iuni 2014. O i latou nei e umia le kamupani, o Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ma i latou la ia a lau atu o latou suafa. Faafofoga. Magele Magele Mauiliu, Director. Manu Samoa Toni Saaga, Director. Na saini lau alii ia i lalo o le aso 25 Iulai 2013. O director uma ia o le pisinisi. Tele ia o director o le pisinisi. Magele Magele Mauiliu lena na muamua na saini o le aso ae tasi na saini uma, sorry. Ia, aso 25 o Iulai na saini ai Magele Mauiliu. Ne sa pule le NUS. Ne sa VC, Vice Chancellor. Taimi tonu lava na ou aoga i le NUS. O le matou VC lea po o le Vice Chancellor le aoga University a Samoa, NUS. Na foi saini i luga o lau degree pe foi o faauu pepa o le degree. So mai loa Manu Samoa Toni Saaga na saini i le kamupani lea le aso 17 Ianuari 2014. So mai foi la ia lea o Lavea, Iulai Lavea, lea foi ko Lavea i le saini le aso 25 Iulai 2013. Vaosa Epa, e ia o le toalua o le alii o Sila, o Sili Epa. Ke le iloa Vaosa. A o Vaosa Epa. Ia, na taatia mea o dates, leaga e umi ai fua. A la lau uma atu igoa. Muaau Sa Joseph Walter Matafeo Fananaipupu Tanielu Aiafi, o le uso lea o Limoni. Moe Faauo Salale Moananu, faipule lea o Anoamaa. Ia Lealaiasa Sa. Government of Samoa, Ministry of Education, Sports and Culture. Lea la vea i totonu le Matagaluega lea i totonu o shareholders. Felice Vitolio Lui Patrick Fepuleai Norman Wetzel Sita Martell Etuale Sefo Ming Leng Wai. Sita Martell foi le le na loa le le vaa o le Don Bosco. Le uluai tamaitai ia ua kapiteni. Etuale Sefo. A le pito i lalo ia loia foi le sa i le sa loia sili atu i le epa. Le loia tonu aga gofo ma introduce le mea lea le Victorian system. Lea na ala ai ona sui le Tulafono o Fanua ma aumai ai loa le Tulafono foi lea o le 102. Lea e le mafai ai ona lote mea o fanua Samoa, ae nonofo le aualii ia ma taumafai e sui i lalo o le Victorian system. Lea e mafai ai ona faamauina ma lesitala lisi ma te i lava ma process ai loa e mafai ai ona faamaonia ai mea o logi. Leaga o le process e sau mai lalo, 2, step 1, 2, 3, 4, 5. E foi step 5 ua mafai ona faamaonia le logi. Ae la e ufiufi mai le tala foi lele, e le mafai. Which is just step 1 na, step 2, but step 3, 4, 5. Amata loa ona faamaonia logi i lalo o fanua Samoa. O le Victorian system na na introduce e le loia sili lea o Ming Leng Wai. Ia, tatou lisi na o le isi company. Tau me ia tu le isi company. Tasi lea company. O le company vaalele lea Samoa o le Polynesia. E pule tutoatasi ai Sailele. O le owner. He is the main owner o le Polynesia. Now la ua ka'u nei. O lea Samoa Airways. Samoa Airways. O le igoa lea na alu ai i lea e alu ai pepa ia lea e lesitala ai ia o lisi nei, o lisi nei o tagata lea e umia kamupani nei ma latou shareholders. La e i totonu i le teuga o tupe nei lea e teu faafaigaluega i fafo i lalo a i lalo o le mea e tau money laundry. Le igoa o le kamupani lea e teu ai o le Paradise Papers. E ai la vaega taitasi se i o tatou o mulimuli ai. A se i lau atu shareholders. O le isi kamupani lea sa i lelei o le Polynesian Limited. Feisago Fepuleai, Lautafi Fio Pisao, Tuiā Pua Fuatogi, Tuilagi Saipele Esara, Lealaitago Moa Toni Brighthouse, Muaausa Shane Rivers, Ami Tuanai Berka Nusa, Nonumaro Seumanutafa a Keri Salesa. Fune ma lafai 60 fuatai. Sala Epa Tuioti. Matautia puipui matautia. O matautia puipui ili matautia. E hine po o hein. Douglas Faumuinani Iunga. O directors o le pisinisi lea ma lakou shareholders. Le na lau atu. Le igoa o le company lea o le Polynesian Limited po o le Samoa Airways. Le alu le taimi nei, na alu la le o share uma la ma tupe maua o le company lea. Lona uiga e alu uma la i totonu o le company lea. Ua o latou e oneiga o le au shareholders ma directors ia na lau atu. A la i luga le tagata e igoa ia o le owner o le company, Sailele Malielegaoi. Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le isi ka company o le Polenisia, o mea uma ia o mea kokino a Samoa. Sa la ua uma atu isi mea e tolu, mea lona fa. O ngā mai Samoa i mea lea. O maua mai. Mamafa mea. Malo, malo le. Malo le. Tapuai. Malo lava. Le isi la igoa lea o le isi company faaigoa o le Polynesian Airlines Investments Limited. Tuilaepa Sailele, sorry, Tuilaepa Lupesoliai Malielegaoi. Ma sui la i le igoa o le koi. O ia. O o mai, ua sui le igoa o le koiga. Vave Sailele a ku e loa. Tuilaepa Lupesoliai Malielegaoi. Oka okai. Ia, o le pepa lea, o le pepa lea o kau print mai kua. O le owner le ngā. Owner le ngā o le company. Investments. Polynesian Airlines Investments Limited. A la ku loa la le lisi o shareholders o le pisinisi la lea Sailele. O la ko shareholders le la shareholders ma directors. Samoa le ala ku le lisi o le pisinisi longa fa lea. Fonotoe P Lauofo. Ma uafo koe i a. Feesango Siaosi Puleai. Tuia Pau po Pau Fuatongi. Muaausa Shane Rivers. Nonumalo Seumanutafa a Kerry Salesa. Tuilaepa Lopis, Tuilaepa Lupesoliai Malielegaoi. Tuilagi Saipele Esera. Lealaitangomoa Tony Brighthouse. Amituangai Burka Nusa. Honorable Faumuinali Iuga. Fune Malafai 60 Fuatai o Fuatai. Ke iloaga si kenge lea o Lalupupu. Kasi lea kenge muamua. Ke iloaga sa faifai mea ma sa kaua o le peua a Gaomi. Aua e leva ona ou i ai i totonu o le taimi o ou faigaluega i le Malo. I le isi Matagaluega muamua lava lea i le Malo na ou i ai. Sa ou i ai i le Land and Survey i le 96 98. Taimi tonu lava lena o la e Minisita ia Fiame Naomi i le Matagaluega o Aoga. A o sekege la lea e 60 fuatai, o lona tuanage foi Fonoti foi lea fuatai. Ia ma le isi alii e igoa ia Peleiupu, lea sa Manu Samoa. Tuanage na o sekege lea 60 fuatai. Nei ia o le aiga. Ia, o lau uo mamae la le tagata e igoa ia Peleiupu, lea sa tele le tino foi lea sa ta tino lelei foi, a sa Manu Samoa. Na aso, taalo mai le au a Vaiala. A lea lavea mai i le igoa o si ona tuafafine. A o sekege la lea, ua lau taua ou te alofa i ai. Ia o lea e maua i i mea palapala. O mea o ia lea o le isi director o le pisinisi lea. So mai loa ma le tagata igoa ia Matautia, Puipui Ili Matautia. Ia, so mai loa ma le tagata igoa ia Aine Douglas. Ia, o shareholders la na, ma directors o le pisinisi lea sailele faaigoa o le Polynesian Airlines Investments. A tausaga, na faavae mai le pisinisi lea, mai le aso 29 o Mati, 1989. Le a se mea na tupu i le 1989? 1989. A taimi na ou alu ai i le Land Survey. Taimi le le i ta le, le 89, oh, taimi tonu lava le uma loa le taimi lea, ae sosoo loa ma le afa o Ofa. Na se i tatou toe oo mulimuli ai. Toe tasi lava le tatou pisinisi. O vaai mai le mea lea. Samoa Land. Tuilaepa Sailele. O ngā tonu a le toeaina. E uma avatua mea o Certificate of Ownership ina ia iloa ai ma faamaonia ai mea nei. O a mea nei, o le a sauniuni. A malo le FAST, toe faafoi uma mai a tatou tupe. Ia lelei. E la laku le aso. Le aso 28 o Setema 1990, na faatuina ai le Samoa Land Corporations. Peitai, o lea ua umia, sailele malie le gaoi. O le faamaoniga lea, o le Paradise Papers. Ua i ai le kamupani i lalo o le igoa o Tuilaepa Sailele Malie le Gaoi. La la e tau ia o le shareholder. Ia ae e tau o le shareholder i i. Ae o ia e ona mea uma. Ona o lea ua maua le faamaoniga o certificate. Ae uma send atu. O le lisi la nei o tagata o shareholders o le pisinisi lea a le Samoa Land Corporation. Manatua mai le Samoa Land o le isi Matagaluega lea lea ua toe faafoi mai. Po o le isi pisinisi lea a le Malo lea sa faatumaoti. Sa faaalu i lalo o le mea tau o le SOE. I lalo o le mea lea, lea na galiga faaigoa, le Samoa Land Corporation. A latou shareholders la nei, ma directors. Misa Fogalepolo Collins, Tupai Iulai Lavea, Fainuu Lelei Edward Nielsen, Aumua Ming Leng Wai, Taulealea Usu-mai Laavasa Malua, Auelua Samuelu Enari, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Koe lea la ua sau le i, ua director le tamaloa, ae koe sau le isi ona igoa lona lua, koe lisi mai foi le igoa e tasi. Tuilaepa Sailele Malielegaoi, shareholder. Ua maua mai le faamaoniga o ia e shareholder koe director. Ia. Director, la i luga i o, ae shareholder i. Shareholder. Shareholder i, ae director i Kamalo. Ia o le tatou lisiga. E matautia, O le tagata ia. O ai tagata ia? Tagata o le FAST. I tagata o le FAST. Ia, talofa e i le Blue Corner. Ua maua outou. E le i taitai le tatou lisi. E le i taitai tau suesuega. O lo o faaauau pea. Ae ona o le mea foi na ou faatoese atu ai ma ou faitio anapo i le tele o le auvaega ia e text mai ma message mai lau messenger, faamolemole ia. E fiu e fai atu le talosaga a o la e fai lava. Ae malilie ia, e leai ma se aoga o lou fia talanoa mai tua. E leai se aoga. Leaga e alu ai le taimi. O le tele o le aoga o lau fia komeni e tau aumai, o lau te iloa tou loto, o le tou alolofa mai ia te au, tou aumai faamanuiaga, post mai lea mea, send mai lea mea. Ae ia te au, o le a se aoga i le mea lea? Pau lava le aoga, aua e faailoa mai lou alofa ia te au. Ae nofo lava oe ma e tatalo i le Alii. Nofo ma e aumai se puipuiga mo au. Aua lau matuai lamatia la au le aso nei. Nei iloa po o le sue o kiga nei o au e faga le mea lenei. Tala sao lava. Le isi la lisi, lea la aliali atu ai loa Limongi. E i ai foi mea error a Limongi. Ia ma Gaomi, o Olo, o Faualo, o Iosefo foi le Ponifasio, ia ma le Atinuu. E sili lava tatou live taeao. Ae mo lenei aso, pau lava lea o mea o le tatou live. Ua o isi live ma isi polokalame a nai isi uso faasalalau, ma o latou ia o ka faasalalau maoioi. A o au ia, o le tagata suesue. Pau lava la lau matafaioi lea e fai, o le suesue i le taimi nei. Ia ma faaali atu, faailoa atu i le atunuu le ogaoga o mea nei. A o mea nei, e mulimuli i ai sau faamatalaga e le i faamavae atu. O mea nei, o la ua mau i o i kamupani nei. O ai kamupani? A lea, Paradise Paper. Paradise Paper. Paradise Papers. A maua sou taimi, ae tago laia le suesue. Ma o le a le mea tau le Paradise Paper? Leaga e ia tatou tatou te le talitonu. Ae manaia foi lou tago e check the balance. Check and balance. Po o le check the balance. Saili le paleni o faamatalaga. E ala lea i le saili o le mea. Aua e lelei le i ai o le second opinion. Taua ia i lalo o mea tau suesuega manino, transparency, ina ia faapea, aua ne i faapea o ni mea ua fafau e tatou. I faapea ni tatou mea fau. Peitai o tupe nei, o tupe la ua aumai e lau vaega mai i lima o tagata o le atunuu, o tupe a Samoa. Ona ave loa laia lea, po ua ave. Ave e aunoa ma se iloa e le atunuu. Aua e le o faailoa, e le iloa e le atunuu mea nei. Sala o le a le mea na, o le gaoi. Ave loa laia lea teu i lalo o Paradise Papers. Sala e ave fufulu mai o. Faapena foi la le mea o la e fai. Kamupani ia le au Saina ma le au Hong Kong, Amerika, tagata polokiki, tagata maumea, tagata milionea. E lavea foi ma John Key lea na maua ai. E lavea foi ma le kupu o Peretania. Lavea ma Donald Trump. Lavea uma i a taitai o faigamalo ma le lalolagi atoa. Le au milionea ma le au fai polokiki. Le au loia, tagata maualuluga. Tusa la le faiga o le mea. Lea le iga faatu le sifa i Samoa. E avatu latou tupe teu le sifa. Ona fufulu ai laia lea. Tusa o tupe la o tupe a tupe a ia o tupe a e kau la tupe nga tupe gaoi. A o tupe ia. O tupe a la foi atunuu e. E peresetene ai isi. Polokiki ai isi. Pei la le mea lea e fai e Tuilaepa. O tupe a Samoa. A lo nofo ma gaoi. Malaga vaega la le na avatu. Ne lisi ia. Ave loa la i ai o. Le a la le mea na. E le o ni tupe foi le faapea tusa o aga nofo a le tupe ia i Samoa, tupe a tatou. A le a le mea ua tupu i le tupe? Ua avea loa ma tupe laundry money. Le ala na le fanau mai le upu lea laundry money. Fanau mai lea, ona ua ave faagaoi le tupe lea. Teu faalilolilo. O le teuga la le teu ai. E i lou talitonuga, o nisi o i latou ia ua maliliu foi latou. A, ua leaga e i ai tatou maliliu. Ma nisi o aiga. Ua uma ona tala mai tua latou tupe. Tusa la o le taimi e foi mai ai le tupe ia Tuilaepa ma whoever, ia e sau ma le igoa o Fonotoe, ma le toatele o le lisi na avatu. O le taimi e foi mai ai le tupe, ua le toe avea loa le tupe lena ma tupe a Samoa. Tusa o lea e taumafai e faamalamalama atu le mea e tau o le laundry money. A tele ni au tupe maua le drugs. E eseese foi la le isi ituaiga laundry money na. Po o ni tupe na e gaoia mai faatauga o drugs, faatauga o aisa ma mea faapena. Po o tupe gaoi mai faletupe. E le teua la i totonu leaga e le teua i totonu o le atunuu la e te i ai. Aisea? E maua ai oe. Ia po o tupe foi la ia. Kasi la lea ituaiga tupe. Tupe ia a tatou. Tupe o Samoa. Tupe a le atunuu. E ala la ona le teua i totonu o Samoa e Tuilaepa, leaga e maua ai. Ae lelei le latou idea lea o le gaoiga o le mea, e ave e teu i lalo lea. I kamupani la lea, pei la kamupani lea Paradise Paper, Panama Papers, Paradise Papers, Pandora. Tele ia o kamupani, kamupani lea e teu, a o le sifa la le faaigoa ai tatou. E teu atu i ai tupe a isi tagata la i fafo, isi atunuu ma isi au milionea, e avatu e fufulu mai Samoa. Uma loa laia e toe faafoi i le mea la e nonofo ai. Pe talatala tai miliona, tai piliona atu. E ola ai a mafai ai latou pisinisi. Na pei lava ia lea o latou mea ma latou a mea totino. Tusa la o tupe ia a Samoa ua teu i fafo. O la ua avea ma mea totino a lau vaega ia. Mea moni lena. Ae mafai ona tatou e fight. Mafai ona tatou uo ma faamaumauga nei. Pe a tu lena o le FAST. Ae le mafai pe a le toe tu le FAST. Samoa ma lau faafofogaaga, a le toe tu le FAST, e le mafai ona toe aumai tupe ia. E tatau ona sue i lalo o le faamasinoga ma le International Court. Supreme Court a le lalolagi. O le Privy Council, mea faapena. Tusa la toe foi atu tupe ia i le taimi lenei, la la e maua e lau vaega tupe nei. E i tagata la ua toe maua latou tupe. Na alu le tupe o le tupe Samoa, ae foi mai ua tupe Amerika. Leaga e convert, transfer i le tupe Amerika. Toe foi mai la le tupe lea. A faapea e piliona le tupe lea na ave i o, pe 2.5 se tupe foi le faataitai. Ah, pe na le tupe lea na ave muamua lea na tatou talanoa ai anapo ma ananafi. Lea na ave muamua lea 2011. O mea ia 2.5 piliona. Ae maua ai le miliona e tasi i tupe Amerika. Keu loa la i o la e keu 1 billion US dollars. Na la e keu i o i Panama Papers po o Paradise Papers. Ae once la e magao ai ku le e pa koe withdraw mai. Sa la e laku. E transfer sao atu ai bank account aku i la epa. E le faapea e avatu taimi taitasi. I mean, foi lea avatu faaaofaiga tele, leaga e maua ai. Lea la avatu foi ina aikia foi lea, oh, mai muamua le isi 100,000. Ia mai le isi 100,000. Fai ai mea ia. Mea la nga lea le nga koe alu koe apili le faamasinoga lea e fai nei. E se a? Anga la e maua tupe. Kau vaai le faakavalega o le mea. Ah, lea ua ou faamatala atua le faakavalega o le mea. A le poto o le faiga o le mea. Ah. Ua ala ona ou iloa. Leaga lea ou te faitau, ma ou malamalama, ma ou sailiili. E le o se kalafai. E le o se kalafai. That's how the process is. That's how the process is. Faapena le faiga o le process. Faapena le faiga o tupe gaoi o le lalolagi nei. Mea ka o money laundry. Tupe e auala palapala. Tupe o le gaoi, lea la i tupe ia. Tupe o le fasi o tagata, lea i tupe a le auvaega ia e ka o kengi leaga le lalolagi. Tupe o le aisa ma fualaau faasaina, na i tupe nga e faaaoga. Ku faakasi tupe nga, nga e maua mai ai le upu lea, money laundry. Samoa ma lau faafofogaaga, o se tautua faalelava le afiu i lenei afiafi, ia po o lenei aoauli o le Aso Tofi, aso 15. Faamanuia le Atua. Aso 15 nei po o le aso 14. Ua le masina a. Ae momoli atu lau faafetai. Pau lava le talosaga a Fiu faamolemole. Ae alofa ia Fiu ma lana tautua. E moni lava lou alofa. Ona matua share lava le tatou YouTube. E le maua sau seleni i mea nei. Le fai fua uma. Ou te le naunau o le totogiina o au, leai. Na pau lava lau mea e totogi ai au, o lou matamata i lau YouTube. Pe te alu e avea oe ma subscribe. Na ou tago, vaai le toatele o tatou ia e masani e matamata i au video i luga i i. E ou te le o vaai ai i luga o lau YouTube. Na aua le text mai e faasinosino atu. Leai. Alu lava oe e omiomi. Faamolemole lava lou, lou atunuu, lou atunuu. Po o lou atunuu. Ia, la a faapena, la moe le toa, tatou asiasi taeao i isi faaopoopoga o tatou faamaumauga. Ma le tetele o le gaoi lea na fai e manatua mai o le aofaiga atoa lea na maua. O le aofaiga 118 piliona kālā tupe Amerika. Tupe ia na gaoi uma e le HRPP ma le tamaloa lapotopoto lea o Tuilaepa Sailele gaoi. O lea la ua ou le fefe foi la ua ou tau fefe lava e tau le gaoi o Sailele. Te ua molia ia. A o uiga la, po o ai lava la le tagata e sau e tau molia au i mea ia, fai mai te ua ou laua, te ua molia ai foi. A lea ua maua au faamaoniga, maua ma tatou faamaoniga. O aga la tatou e lau le gaoi. Aua e tele o tatou ua leva ona lau le gaoi o Sailele, ae leai se faamaoniga. But therefore, lea ua maua le mea, lea ua maua le faamaoniga. Ia alofa tele atu, faamanuia le Atua i lavasiga ma fuafuaga, aemaise foi ia tiute ma faiva o lenei aso. Tele lava mo outou, tama ma tina matutua, o nai faafeagaiga ma latou faletua, o nai uso ma tuafafine, ia aemaise lava le lavaloa o Samoa i ou paia faigata, sausaugata. Ia, amata mai lava le Malo tele o Amerika, i latou uma lava i sitete taitasi o Amerika, aemaise foi ia Ausetalia, i sitete taitasi o Ausetalia, ia mai nei Niu Sila, o tatou uso i Sasae ia Amerika Samoa ma o i Hawaii. Ia ma lo tatou atunuu pele lava Samoa, pei o le autū lea. Faamanuia tele lava le Atua i lau tapuaiga. Faafetai meaalofa e ala i lau faamanuia mai. O au apoapoaiga ma lau fautuaga, o au komeni matagofie, o lou fatu lea, sapaia faatua eleele. O le Atua e mamana e foai atu le alofa ma le agalelei ia oe faatumu le utu. Nisi foi ua agalelei mai. Tai tele lava. Faamanuia le Atua i lau tapuaiga i lenei afiafi. Soifua, fiu na tau malosi. Auauna pea mo oe Samoa.